Ila taamatut nassaartoqaraangat, taannagooq sukkorpoq, soqutaanngitsutut ila sukkorpoq, paasivarput tassa. Sunaaffa aamma nammineq pigilerlugu atulerlugu, sukkorneq ilungersornartuuvoq. Makkaarineqarpallaanilluunniit, punneqarpallaanilluunniit. Neriguma imaattoq ajortissinnaavunga. Taavalu aamma sukkoqarpallaanik aamma nereqqusaanitut imeqqusaanngilaq. Sukkorneq diabetes isumaqarpoq, aap sukkoqarnera annertuallaartoq. Sukkornerillu assigiinngitsuupput marluk, type 1 aamma type 2. Type 1 kinguaariinniippoq, meeraanermillu aallartikkajuppoq, meeqqat inersimasullu atugarisarpaat. Type 1-imi sukkornermut peqqutaasarpoq qinersiup naammattumik insuliniliorsinnaannginnera. Type 2 utoqqaat sukkornerannik taaneqartarnikuuvoq. Kisianni maannakkut inuusunnerusut aamma atugarilernikuuaat. Taannaavorlu Kalaallit Nunaanni nunarsuarmilu annertusiartortoq. Type 2-mi naammattumik insulineqaraluarpoq, kisianni nukiit ajornartittarpaat nukissamik tigusinissaq. Type 2-p takkuttarnera attuumassuteqarpoq pualavallaarnermut aammalu timersunngippallaarnermut. Taamaattumik qanoq inuusimaneq inuunerlu pissutaasarput. Tassa tamatta sukkorneqalersinnaavugut. Taanna type 2. Taanna sukkorneq immikortoq aappaa type 2. Tassa pissuttaavoq ulluinnarni tassa inuuneq. Tassa nerissarneq aamma tassa timminik aalassarneq. Taava tamatta sukkorneqalersinnaavugut. Taanna nappaat pigilinngikkallarakku, imaluunniit atulinngikkallarakku, allaanngivippoq immaqa soorlu nalugaarakku taanna nappaat qanoq sumullu samminersoq. Allaanngivippoq immaqa Ruslandimi illoqarfeerput nunaannarmi ilaat. Qanoq ilisimasaqartiginikuuit sukkorneq pillugu illit nammineq sukkulinngikkallarakkit? Ilisimasakitsuaraavunga ilaa ilinniarsimasagut naapertorlugu sundhedshjælperitut. Soorunami ilisimasaqarfigilaarpakka kisianni nammineq atorsimanagu ilaa nalunarluni. Ilisimasaqarnerusimasuuguit sukkulertinnak. Allatut inuuneqalersimassagaluarpit? Soorunami tamakku najoqqutassat ilaa. Soorlu angalaarnerulersimasassagaluarpunga. Taavalu silaannarissarlunga ilaa, silaannarsaatigalugu. Aammalu nerisat allanngortiaarsimassagaluarpakka. Misissuinerit kingulliit Steno Institut suleqatigalugu suliarineqartut takutippaat kalaallit sukkortut amerliartuinnartut. 35 sinnerlugu ukiullit 25.118-it 10 procentii sukkorput, tassa 2.511. Taakkunani 750-it nalunngilaat sukkorlutik, 1.760-illi naluaat sukkorlutik. Taakkua saniatigut 10 procentit, 2.511-it ukiuni qanittuni inooriaatiminnik allanngortitsinngikkunik sukkulissapput. Ukiut qulit, ukiut 15 kingulliit ingerlanerani nerissarnerput allanngortorujuuvoq. Ullumi sukkuttortorujuusarpugut. Sodavandiminngaanniit ingamik, saftiminngaanniit, mamakkujuanninngaanniit. Aamma peqqinnanngitsunik nerissassanik pissarpugut. Peqqinnanngitsumik orsunik. Tassa soorlu nerissassat ineriikkat, biksemad, forårsrulle, pommes frites, taamaattut. Soorlu oqassinnaavoq colakulturip nerissassaa. Taava kisianni aamma pingaartorujuuvoq ullumikkut isiannerusarpugut. Aamma pissusinaagaluarluta, soorlu qanittumik piniarutta, taxarnerussarpugut. Tassa suliffitsinni tassa isianerusarpugut, angerlaraangatta, fjernsynerusarpugut, computerspilli arlaanni, aamma meeqqat tiimit arlallit ima ullut tamangajaasa isiassarput. Taakku marluk nerisarnerput, uninngasarnerput pissutigalugit puallarnerusarpugut. Aamma puallarneq, aamma sukkorneq pisuutinarsinnaavoq. Isialluta, suliffeqarutta, pingaartorujuuvoq sunngiffitsinni timit atorneqartarneqaq. Suu, ilisimasaqarfigilaarpara taanna sukkorneq. Saanami sulilaartorujussuunikuugama. Ila taamatut nassaartoqaraangat, taannagu sukkorpoq, soqutaanngitsutut ila sukkorpoq, paasivarput tassa. Sunaaffa aamma nammineq pigilerlugu atulerlugu, sukkorneq ilungersornartuuvoq. Qanoq ilungersornartoq? Suna uanga una ileqqorusimagaluarpara siullermik ullaakkorsioriarlunga suliartoruma. Taava ulloqeqqanut arlaannik summineerannguamik tamussilaariarlunga aatsaat unnukkut nereruloorlunga. Tamanna ajorpoq. Ilinniaqqaalerakku naalliussimaqaanga. Nerinissannut ila nereerartaqattaartussaallunga soorlu ullaakkut arfineq-pingasunut suliartortinnanga nerivunga. Taava qulinut iffia qaqortoq affaaluunniit arlaannik naatitannguamik akullugu. Amerlaqaat allanngortissimasakka. Siullermik imaattoq. Macarena, ila Macarena siatsilluta atortarparput. Taanna uuliamik taarserpoq. Qujanartumik ila imatut sukkutortorsuunnginnama uanga kaffikkut tiikkut. Kisianni akerlerluarnaqqeqqissaavani sukkulerama. Allaanngivikkami tamakku mamakujuttut. Qaannillisut suutavaani mamarunarsillutit. Mamakujuttut soqutiginngisaannakkakka mamarunaruloruloorlutik. Aallaqqaammut ulluinnarni inuunera aallartinnialerakku, aallarteqqaarnialerakku assut nalorninartoqartarsimavoq. Pissutigalugu nerisat ulluinnarnilu inuuneq allanngortilluinnartariaqarami. Siornatigut inuunerisimasumik naleqqiullugu. Akueriuminaassinnaavoq eqqarsaatigalugit makkua soorlu grillbarip pølsevogni allallu tamakku qanga ulluinnartut, tassami eqqarsaatiginngivillugit neriffigisarnikuusagut sunaaffa taamatut nappaatilinnut palleqqusaanngitsut. Orsoqarpallaamik neriguma tassa tunnoqarpallaanik imaluunniit makkarineqarpallaanik punneqarpallaanilluunniit neriguma imaattoq ajortissinnaavugut. Taavalu aamma sukkoqarpallaanik aamma nereqqusaanngitsunik imeqqusaanngilagut. Una nappaat eqqumiikuluttutut oqaatigineqarsinnaavoq pissutigalugu imaattoq. Aassiornermik takuneqarsinnaasarpoq aanga aamma sukkunik akui tassa blodsukker pissuissamisut innersut imaluunniit qutsippallaarnersut, appasippallaarnersulluunniit. Soorlu apparpallaarpat allatut ajornartumik sukkulerujussuarmik arlaannik neripallattariaqarpunga inuunera aaqqeqqinniarlugu. Qutsappallaarpat imaattoq, nerisariaqarpunga aamma imaattoq, blodsukkukka taakku timinniit stabilisererniarlugit. Taamaattoqanngippat qanoq misigissavit? Soorlu ataasiaannarnanga misiginikuuvunga imaattoq. Ullaakkulluunniit makikkaluarlunga upperiataarlunga pissutigalugu sunaaffa blodsukkukka appasippallaarujussuartut. Taamaalillunga uppissinnaavunga silaarullunga eqqamasaarullunga. Tassami soorunami eqqarsaatigaara ilaa ajagaluaqaaq. Ilaa qanoq isillugu nammineq ikkiussuunga. Tassa atuagaasani tunisakkama. Taakku najoqqutariniarsuaraluarpakka tassa. Kisianni ajornakusoortorujussuuvoq. Allannguutigivaa ilaa nerisakka paarinerulerakkit. Punneq. Soorlu orsoqarpallaaq nerinalersaalerluni. Soorlu aamma siatsigaangama Uulia Ivalini, Uulia Makkarina atornerusalerlugu. Allannguutigivaa aamma taamaasilluni sanigeriartulerama. Kalaallit agguaqatigiissillugu qaammammut 11 liter sodavandit imertarpaat 1,3 kilo mamakujuit nerisarlugit. Savalimmiormiut agguaqatigiissillugu qaammammut 7 liter sodavand imertarpaat 0,7 kilo mamakujuit nerisarlugit. Kalaallit type 2-mik sukkortut 2500 missaanniipput, Savalimmiormiut 850 missaanniipput. Saanami nerisanik ilisimasalik oqarpoq taama sodavanditortaraanni mamakujuttutortarlunilu siullermik isumaqartoq puallarnissaq. Puallarnerutilluni ulorianarnerusarpoq atugarissaarnerup nappaataanik taaneqartartunik atugaqalernissaq soorlu sukkorneq. Saniatigullu allanik anniaateqartarnissaq qaninnerusarpoq. Aappaattullu oqarpoq naammattumik vitamininik inuussutissanillu pisariaqartunik pinngitsoornissaq naatsorsuutaassasoq. Tamannalu nappaatinik assigiinngitsunik kinguneqartitsisinnaavoq mamakujuit sodavandillu inuussutissartaqanngimmata. Ullormiit ullormut tassa uloriananngilaq. Kisianni ullut tamaasa, tassa ilaat tassa mamakkujutortanngillat. Taava ilaat mamakkujutortorujussuusarput. Taakku ullut tamaasa, qaammatit arlallit, imaluunniit ukiut arlallit, ullut tamaasa sodavanditortartut imaluunniit aamma mamakkujutortartut. Uloriananngorsinnaavoq. Tassa nappaatit taakkua uummatinik milittoortarneq, qaqortumik milittoortarneq pissinnaapput. Taakku nappaatit pillugu naggataatigut inuit toqussinnaapput. Soorlu halv timiunngitsorluunniit querusuttorujorujussuartut misigisarlunga. Ikeqarama niukkut ukiuni arlalinni takkuttarluni nammineq peeruttarami. Taava takkuteqqikkami annernerluni assut alliartuaarluni. Nakorsiarama taava nakorsap unnersuukaminnga aamma aaverseqqullunga imaat sukkornermut. Malunnartarnikuuvoq soorlu unnukkut innajaartorujussuuvunga qasullu. Suli iisartagaqanngikkallarama. Uanga tassami qasusorujussuullunga. Aatsaat paasivara ilaa qasusarnera sumut, sumik peqquteqarnersoq. Sukkornerup ineriartornera. Sukkutorpallaartaraanni timersunngippallaarluni pualavallaarlunilu ukiut 15-20 qaangiuppata sukkulernissaq ilimanarpoq. Sukkulernermi ilisarnaataasarput qilanneq, quiartoqattaarneq, qasuneq, nererusunnginneq sanigornerlu, kinguaassiuutitigut ungilattoorneq, amikkut qingallu ameraasaatigut ungilattoornerit. Katsorsartinngikkaannilu kingunipiloqarsinnaavoq. Qaqortukkut aanaartoorneq, uummatikkut milittoorneq, Taqqatigut kalkeqarpallaarneq isikkut nappaatit assigiinngitsorpassuillu. Katsorsarneqanngikkaangat ulorianarpoq. Tassa naggaataatigut inuit sukkorneq pillugu toqussinnaapput. Imaluunniit toqussapput. Kisianni sukkorneq katsorsarneqaraangat, inuttut allattut napaateqanngitsut. Oqassinnaanngilagut tassa ulorianartoq. Takissuunik inuttut allat napaateqanngitsut inuuneqarsinnaapput. Qanoq sukkorneq pinaveersaartinneqarsinnaava? Tassa nerissarneq, tassa allanngortillugu peqqinnartunik nerissassanik pisarlugu, sukkuttorpallaarneq ingammik, sodavandiminngaanniit taanna sodavandimiittoq, saftimiittoq, mamaqqujuniittoq, kaagimiittoq. Aamma timmit attortarlugu, timmersortarlugu, imaluunniit suliffini, imaluunniit suliffinnut pissuttarlugu. Ajoqersuineq taanna atortarpaat. Oqarpoq sapaatiakkunneranut pingasoriarlugu halv time timmersortassuugut. Siunnersorsinnaavakka soorlu maannakkut uanga ilisimalikkakka ajoqutaralugit, angalaarnerit saqqullugit silaanerissumik taavalu nerisatit orsoqarpallaat nerisat pinaveersaaqqullugit. Oqimaassutit ajunnginnersoq nammineq naatsorsorsinnaavat body mass index atorlugu. Oqimaassutit kiilu agguassavat takissutsimut meterimut imminut gangersimasumut. Inerneralu atorlugu takusinnaavat oqimaassutit qanoq innersoq. BMI 18,5 ataappagu oqippallaarputit, tamannalu ulorianaateqarsinnaavoq. BMI 18,5-ip 27-illu akornanniippat oqimaassutit nalinginnaavoq peqqissuullunilu. BMI 27 qaangerpagu oqimaappallaarputit, peqqissutsimut ulorianaateqarpoq sukkulernissarnullu aamma. Assersuutigalugu 65 kiiluuguit 1,8 meteriullutit, taava 65 dividerissavat 1,8 gange 1,8-mut, taava inernerissavaa 20 BMI. Taamaattoq mianersuussassaavoq nukiit orsumiit oqimaannerusarmata. Nittartakkami www.netdoktor.dk/testdigselv/fakta/diabetes.asp-mi immersuillutit takusinnaavat illit qanoq qanitsiginersutit sukkulernissarnut. Soqutiginnikkuillu paasisaqarnerusukkuit www.netdoktor.dk alakkarsinnaavat. Nunarsuarmilu sukkortut quppersagaat aamma alakkarsinnaavat www.idf.org. Aallaqattaanninngaanniit sukkorneqaleraangat. Katsorsarnera aallartinngikkaangat. Uummatinik milittortoqaleraangat imaluunniit qaqatsaminik milittortoqaleraangat aatsaat soorlu katsorsarnera aallartikkaangat akisoorujussuuvoq. Tassa 100.000 imaluunniit million arlallit tassa atorneqassapput. Taamaakkamik ukiut qullit ingerlannerani inuunerput ulluinnarni tassa allanngunngikkutta peqqinnissaqarfimmut imaluunniit akissuuvallaassaaq. Altså, det er sådan, at man i de senere år har fået nogle Ukiut kingulliit misissuinerit takutippaat sukkorneq aamma Kalaallit Nunaanniittoq. Kisianni suli maannamut qanoq iliuuseqarnissamut piareersaasiorsimanngilagut, kisianni malinnaaffigaarput ineriartorneq. Soorlu 2004-5-imi Danmark Danmarkimi Statens Institut for Folkesundhed tassa peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffik suleqatigalugu inuiaqatigiit misissuiffigineqassapput. Tassani sukkorneq aamma pillugu misissuisoqassalluni. Siunissara taartutut isiginngilara imaattoq uanga nammineq apeqqutaavunga inuunera qanoq ingerlakkusunnerlugu. Inuunera sukkornermilluunniit nappaateqaraluarlunga ukua nerisalerinermik nakorsallu siunnersuutaat malilluarniarsarisuugukkit peqqinnarnerpaamik nappaateqanngitsunilluunniit peqqinnarnerusumik inuusinnaavunga. Kisiannili aamma uanga mianersuutiginngikkukku illuatungerpiaq aamma pisoqarsinnaalluni.